Sang Aditi Asya Paramjyoti Raga. Inggih tedun, sembah kaping tiga, mawali mapiranti antuk sekar, pangulang bakti, majeng ring Ida Betara Kasa lan Ibu Pertiwi. Durus munggah. Inggih tedunan, nah, tangané ring tangkah. Ring tangkah. Inggih tedun, tetian sekar sané wau. Inggih sembah kalanturipun. Mawali masrana antuk sekar, pangulang bakti niki majeng ring maguru, bendu guru piduka. Inggih durus munggah. Maduluranipun ngaturaken sarining tadah saji pawitra tadah saji guru bendu piduka, mangda tan ketaman sisip muah. Inggih tedun. Sembah selanturipun mapiranti antuk kuangen, janten wenten kuangen sekar kangkat, pangulang bakti majeng ring Ida Betara sane katuran pablaspas rahina mangkin. Inggih. Lan sane katuran puja wali. Inggih durus munggah. Inggih tedun. Sembah selanturipun mawali masrana antuk sekar, panguleng bakti majeng ring Ida Batara Samudaya. Apisan nunas wara nugraha. Inggih, durus munggah. Inggih puput. Sembah selanturipun, panguntadan sembah, mawali ngaturang sembah puyung. Inggih durus munggah. Puput pinaka sembah pangubakti. Mangkin titiang nunas ring jero mangku titiang, mangda prasida iring titiang nibakang pinaka wangsupada ring para semeton sinareng sami. Now we receiving the Drink three times. Yeah. And then we wash three times or one time, and then we get the seed. We receiving the holy water now. We drink three times. Turan tirta. Dasa.